Oye, es cierto que la primera no vale. Ey, pero véngase para acá. Déjame. ¿No quieres ponerse cuatro? Mira qué grande. Algo Me me choqué con la piedra. de las pocas que hay, de las pocas. Escucha el señor. Cállate. ¿Qué está mal? Siéntate ahí, siéntate ahí. ¿Qué está mal? ¿Cómo te llamas? Di tu nombre completo. Me llamo Nicolás. Javier, Me llamo Nicolás. Brandon. Brian. Brandon Joshua de... Brian. Brian Joshua... Nunca le habéis dado nada de tomar, ¿no? Ayer. No, Javier no. Javier no, ese todo bueno. Este vos se le hicieron hasta los ojos. ¿A quién? Mira, mi tía está curada, está hablando mucho. No quiero ni una wea yo. Que sí, si vos tenés la pata mala. No me voy a quedar dormido, así que no quiero nada. La agua loca. Oye, ¿el Pella en el camino? Están buscando madera. Están buscando estufa, oye. Es igual que yo. Pero peor. Mira, está otro. De ver que con poco te habla. ¿Quién te dijo eso? El Carlos. ¿Quién te dijo esto? No, le estoy llegando en la misma. Andamos por ahí, Miguel, andamos por ahí. No, pero si es que nos conociéramos hace más tiempo, diría que yo soy así 5 meses. 5 meses. ¿Qué está ahí arriba? Mira, viene caminando alguien. ¡Calla! Viene con el peña al hombro, mira. Oh, caleta que tiene y ahora.